Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ цух ӕййафынц нуазыны донӕй. Ӕрӕджы хъуыддаг размӕ фезмӕлыд. Доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ сӕйраг донӕмбырдгӕнӕнӕй уӕлдӕр цы ног хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны цӕрджытӕм дон нӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нуазыны дон ӕрӕмбырд кӕнынц бидонты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй доны фарста рагӕй у риссаг. Ӕрӕджы доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Доны резервуартӕй уӕлдӕр чи ӕрцард, уыдонмӕ дон ӕппындӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Цӕрджытӕ дон кӕд бидонты ӕрӕмбырд кӕнынц, уӕд сын иу боны фаг свӕййы. Цы мигӕнӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм дон, уыдон нӕ фаг кӕнынц, иу бонӕй фылдӕр нӕ фаг кӕнынц. Мӕ бадзырдтон, мӕ сын балӕгъстӕ кодтон, цыппар бон нӕм нӕ уыди, фӕлӕ знон рауагътой растдӕр сахатырдыг. Мӕнӕ назы ӕрӕмбырд кодтам дон, дзаума хсын хъӕуы, хӕринаг кӕнын хъӕуы, къустӕ хсын хъӕуы мӕ сахатырдӕгмӕ мӕнӕн мӕ бон уыйас ӕрӕмбырд кӕнын дӕр нӕ вӕййы. Стӕй сӕ цӕм ӕрӕмбырд кӕнон дон, уый дӕр дзы нӕ вӕййы. Мӕ мын фаг кӕны иу боны фаг. Плиты Дудар Олаг Санибай цӕры дыууыны фондз азӕй фылдӕр. Хъӕуӕн йӕ алы фӕзилӕн дӕр зоны. Уӕдӕ сӕм доны уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уый ӕрмӕст нӕлгоймаг нӕ дзуры, фӕлӕ цӕрджытӕ иууылдӕр. Ацы доны хабарӕн къуылымпы кӕнӕм тынг, тынг дзырд къуылымпы кӕнӕм. Бирӕ тухӕнтӕ нын фӕкодтой, бирӕ пълӕнттӕ фӕкодтой. Иу заман иумӕ цӕуынӕм дыууӕ дыууӕ бынатӕй. Иу цӕуы Самотекӕй, комӕй, иннӕ та насосӕй цъирӕм. Ӕмӕ Самотекӕй чи цӕуы, уый хӕрзгыццыл, хӕрзгыццыл мӕнӕ ӕртахгай цӕуы. Донӕмбырдгӕнӕн люктӕ дыууӕ сты, бынӕй дзы цы донцъирӕнтӕ ис, уыдоны руаджы дон зилдух кӕны хуыздӕр, фӕлӕ ӕххӕстӕй нӕ. Тынг бирӕ адӕм ӕрцард ацы хъӕубӕсты. Мӕ нал фаг кӕны дон. Мӕнӕ мӕнӕ ӕркӕм стӕм, уымӕй уӕлӕ мӕн дон нӕй ӕлс, мӕнӕ ацы цӕрджыты уымӕлӕ мӕ стӕй ма бирӕ рӕтты. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ архайынц нӕ хъӕуы хицауад растдӕр нӕ уыдзыстӕм, архайынц. Фӕлӕ сӕм уӕлӕрдыгӕй хицауад сӕ цӕст гыццыл куы нӕ фӕдарой, уӕд уый бӕрц ницы бакӕндзысты. Майрӕм дӕр тынг ӕххуыс кӕны Себысаты мӕнӕ резервуартӕ дон нӕ фӕфаг кӕны мӕ ногӕй ӕххуыссынӕй кӕнынц, насосӕй цъирынц доны былӕй фылдӕр. Нӕ фаг кӕны мӕнӕ самотекӕм кӕй зӕгъынц, уый. Мӕ вӕййы афтӕ нӕ мӕ мах хъӕубынмӕ бахсырӕм. Мӕ нуазынмӕ иу сахатырдӕг дӕр нӕ фӕбӕззы дон сед вӕй, нал нал нуазынмӕ, цалынмӕ ныссыгъдӕг вӕй. Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ бирӕ. Ацы хъуыддаг хъӕуы разамынд зоны, Дзебысаты Хъазбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы фарста хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа. Уыимӕ ма уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц республикӕйы иумӕйаг донуадзӕн хӕтӕлтӕй пайда кӕнынады куыстуаты дӕр. Ацы аз программӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ спецтепломонтажы директор Дзебысаты Майрӕм аразын райдыдта хӕтӕлтӕ. Иу дыууӕ уынджы ивд ӕрцыдысты ӕмӕ нын ныфс бавӕрдта, мӕнӕ уӕлӕрдыгӕй цы хӕдзӕрттӕ и, уыдонӕн дӕр сӕ доны уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Цӕмӕй доны фарста лыггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ног донӕмбырдгӕнӕн саразын, цӕмӕй алкӕмӕ дӕр дон ракӕла. Бӕрнон адӕймӕгтимӕ аныхас кӕнгӕйӕ уымӕн хъӕуы доны резервуар кӕй хонынц, ахӕм ног фидар саразын. Айларты Эмиля, Гаппуаты Хетӕг, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ.